ndagete ko batebiga abantu ba minto moroche asense korete ki eroche inche buno mujumbe Obadia na hamuire ngaki omonto ngote nanere igakoro kunga Fred Okengo Matiang'i. Karibu sana ndugu yane echatembi ya marasa abantu ba minto etugo pima totara commit totara so akobeke decision igokora ligiriri ngaki inkikere wono sai mwarolire etogotebi gutogendere ko bane serikali ya UDA togendere konye kama tonye kame onyege konyare kana ngama amanyinga na aratigarite amanyinga yakoreki aso esege kombe akia bantu ba minto ngitora rengeri ko kamera amanyinga abandi baichoretie ebibuyu na mabere mumanye tabantu ba minto epara nerega ekogenda gochi rio kido iga gochi magenje epare since independence njana gokoru mpaka leo tugire na aligire mo president na achire paka boye ga Kilgoris na mote biga kinju seitoga alinto tageti binto binge etotagete tuwe pare yuere amone TV tiesenge nchaba saya baito mbagwati gas mwana ko morabo machoge ga mwana ko William Ruto ga machoge serikali yeye abantu ba minto tokote bugutore mereri tonye kanda etigara amanyinga tibwati kende abantu ba minto abagusina onyembiriye bisini nibigo kigocha ebigo kigocha senge njona intu twasokiriye erie kuruku Fred Okengo Matiang'i mbigo kigocha senge njo mondo na twanjete yaya onyo twanjete kange binte bie byatanganite kare egento kende gyonzi gecha rero negento gigocha kurwania president yegoche kuruku Dr. Fred Matiang'i so abantu ba minto inche na make a decision yoko make sure nga Matiang'i gako genda Kisumu no tole nere gako genda Bukamba no tole nere chibasa bono chiabekirwe abantu nkoguru bale chibasa nchinchi chitwe emburaga lakini omonto notige tato mino ogenda ochikoge gotokoro ko monto nde tato mino okabwate chibesa notige iso ochikorigi iso nde bandia na kibono moko ngarakisa igagete bas ase igwa abantu ba mintole mereria epare yo bado nindengere tinga neche ere kyagara mo contractor monyene no musani one nande na akanire chibesa